robotiks , merineitsiks , superkangelaseks , politseiks , jäätisemüüjaks . mina tahtsin saada merineitsiks . Nüüd olen tootmisjuht kalakasvanduses ning hoolitsen igapäevaselt selle eest , et pisikestest maimudest kasvaksid suured kalad . saa , kelleks tahad , jää iseendaks . sulle sobiv perspektiivikas eriala Eesti Maaülikoolist . astu sisse .